Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional hatuur fatuk dahuluk ba konstrusaun futuru edifísiu prinsipál Banco do Nosso Futuro. Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, segunda semana ne'e, hamutuk ho governu, entidades relevantes, autoridade seguransa, parseirus, konvidadus, inklui kompañia responsavel ba obra, hatuur ona fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun futuru edifísiu prinsipál Banco do Nosso Futuro iha Colmera, Dili, ho Fundu Investimentu Veteranus iha Timor-Leste. Prezidente Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, Vidal de Jesus Riak Leman, agradese ba parte hotu nia apoiu durante ne'e, nune'e ohin bele realiza ona serimónia lansamentu ba edifísiu prinsipál Banco do Nosso Futuro. 2019, Konsellu hamriik liuhusi kongresu. Iha kongresu ne'e hasai deliberasaun ida iha dia 1 de janeiro 2020, komesa ko'a veteranu sira-nia osan. Veteranu sira totál hamutuk 27.600 nia osan. Mai to'o agora osan sufisiente ona para atu bele halo buat ruma. Iha ne'ebá, osan ne'ebé ami kria fundu rai iha Banku Mandiri, BNCTL ho BRI. I hodi fasilita veteranu sira bele halo kréditu. Sira barak halo kréditu iha ne'ebá, hodi halo sira-nia uma, hodi selu oan sira ba eskola, ho atividade seluk-seluk tan. I ami, tuir ida-ne'e, ami mós hetan ona lisensa provizória hosi Banku Sentrál. Ne'ebé, banku ne'ebé ami atu harii uluk ne'e iha Arte Moris ne'ebá. Uma mós ami prepara tiha ona, rekursus umanus mós iha tiha ona, ami hein de'it, bainhira mak atu fó lisensa permanente hodi harii banku. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu e Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, parabeniza Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional ba investimentu veteranus iha Timor-Leste, lori nia rezultadu signifikativu ba povu no nasaun. Ne'ebé ho orgullu no onra boot maka ha'u hamriik iha ne'e ohin, hamutuk ho ita-boot sira hotu, hodi ita-nia marka jornada istóriku ida, tau fatuk dahuluk ba edifísiu eskritóriu Banco do Nosso Futuro, ka ita bolu SA, Sosiedade Anónima. Ne'e dehan ita-boot sira ne'e independente mak ne'e. Banku ita-nian, futuru nian. Serimónia ida-ne'e la'ós inísiu ba estrutura fízika ida nian, maibé ida-ne'e nu'udar tau fatuk inan ida ita-nian ba iha nasaun ida-ne'e reziliénsia ekonómika, reziliénsia dehan katak kukuh, forte, ba dezenvolvimentu inkluzivu, no ba ita-nia aspirasaun koletiva sira nu'udar povu nian. Aleinde ne'e, Ministru dos Asuntus Kombatentes da Libertação Nacional, Gil da Costa Monteiro Oansoru hatete, harii Banco do Nosso Futuro nu'udar faze ida hodi hatán ba nesesidades tuir rekomendasaun husi inan-aman veteranu sira-nian iha Timor-Leste. Ba inan-aman veteranu sira hotu ne'ebé durante ne'e, hahú iha Janeiru 2020 ita ko'a ita-boot sira-nia osan. Iha momentu ne'ebá veteranu sira husu buat tolu. Ida, señór Sekretáriu Estadu, ko'a ami-nia osan, ami husu ita-boot, ida, harii banku ida ba ita-nian própriu iha rai ida-ne'e. Rua, harii ospitál ida ita-nian própriu. Tolu, harii universidade ida ita-nian própriu. I liuhusi estudu ne'ebé naruk, maibé ohin ita halo lansamentu ba konstrusaun edifísiu ba Banco do Nosso Futuro iha futuru oin mai. Ne'ebé atu apela ba hotu-hotu, perguntas no sujestaun ne'ebé imi hato'o durante ne'e, ida maka agora ita realiza. La signifika ita atu halo hotu-hotu dala ida. Agradese mós ba nonu governu ne'ebé lidera hosi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, hatama pensamentu ida-ne'e iha programa nonu governu ninian. Enkuantu obra konstrusaun ba projetu futuru edifísiu prinsipál Banco do Nosso Futuro ho nia lema, Ho Imi Ita Mehi Ida Determina Futuru, nu'udar banku veteranu sira-nian, sei kaer husi Companhia Nacional dos Combatentes e Veteranos Sociedade Anónima, CNCV SA, joint ventures ho CARIA Timor-Leste, ho nia durasaun tempu tinan ida, finansiamentu mai husi Fundu Investimentu Veteranus iha Timor-Leste, ho montante millaun 5.